Hello, sound. Sound check. Sound check. At ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Cons Blesilda and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Lisa Nulud, Sian Carlen and Luan Dizon, Bobet and Lenny Cruz, Carlos Miguel Cruz, Maria Teresa Pineda, Governor Dennis Pineda, Vice Governor Lilia Pineda, BM Mylene Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Ducut Flores family, Lilian, Josefina, Cecilia, Cornelius and Victorio Ducut, Andrew and Ermisa Maninang, Avelina Santiago, Pearly Lopez, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Lionel Gozum, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Al and Lisel Vitug, Titus and Anna Marie Parbo, Cons and Nelson Parbo Jr., Edgar and Reina Parbo, Adolfo Garcia, Arturo Torres Jr., Ning Paarit, Ronnie, Mario, Maricel, Crispin, Rizalin and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Edgar Gatus, Joseph and Lisel Sapanta, Arturo Sr. and Christy Torres, Peng and Gigi Lintag, Sofia Idrial Paarit, BNP Choir Family, Braulio Abreta, Raymar, Ralph, John Romel, and Raniel, and Rodenel Manlutak, Juanito and Melissa Serrano, Jamie, Jasmine, and Jerome, Janela and Jade, Erwin and Erwina Malig, Randy and Mitoni Febrero, CJ, Marisa and Marvin Cuenco, Michael and Miguel Cuenco, Maricar and Kim Mariano, Yuan and Marcel Mariano, Noli Lagman, Christopher Dungo, Joel Gonzalez, Harold Dungo, Roel and Katrina Diwa, Rodenel Carlota and Stephanie Blaire Manlutak, Nicolas Paz and Nicole Ann Diaz, Bong and Marly Guevara, Ian and Darlene Capiral, Daryl, Lala, Lucas, and Amaya Guevara, Neil and Gisette De Jesus, James and Elisa Santiago, John Dominic Bungay, Roel Biasbas, Arnold, Ibet, and John Wilfred Sales, Dolores Lutgarda, and Virinia Sanchez, George, Flora, and Dave Tambalo, Michael and Nancy Tambalo, June Wilma and Nasser Rey Sanchez, Louis, Joyce, and Kian Bangcolita, Christopher, Aisel, and Beth Bansil, Kyla Galvez, Bon Sadsad, Krisen Christopher, Nicole and Zenaida Cuenco, Remedios Taruk, Leng and Biling Santos, Roxanne and Francis Santos, Maricel and Jepoy Santos, Agnes and Joel Santos, Yusi Santos, Kari, Jean, and Brian Domingo, Joshua, Sam, and Sam Colin Parbo, Yangelo Zeus Torregrosa, Ans and Jace Carlos, Faith and Of Vitug, Eric and Joy Carlos, Annie and Fatima Vitug, Ofe Vitug, Ed Paul and Nicole Torregrosa, Nico, Sian, and Natalie Parbo, Christopher Paladio, Chito and Irene Between, Lilia Perez, Divina and Oscar Setasate, Lynn and Sayuri Itsuka, Natividad Alonso, Iris Jomai and Enzo Sagmit, Josephine Santillana, Sarah Jane Kiambao, Between family, Dimalanta Santillana, Sagmit, Giao Ocampo, and Dizon family, Chris and Dan Barrett, Herminio David, Angelica Pabustan, Ronald Fernandez, Agnes and Raymond Pabustan, Rolando and Simprosa Fernandez, Francisco and Virginia Acordon, Frances Joy Ocampo, Fatima Judith Rueso, Mark Anthony Rapaypay, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Cheryl Regala, James and Margie Sutpin, Dave and Maricon Starwalt, Brian and Marlene Later, David family, Avelina Salonga, Lalaine Aguas, Ronnie, Aida, Tristan, Tricia, and Twinkle Calderon and Gosum family. Leng, Tim, Kat, and Greg Between, Jesus Ocampo, Brian Ocampo, Eleuterio and Gloria Ocampo, Rodolfo Manipor, Jerome and Annalisa Pagaragan, John Steven and Kathleen Manipor, Hazel, Jade and Thea Manipor, Dean Enrique and Joy Ocampo, Otis and Audrey Laksa, Allen and Louis Ocampo, Chito and Jonali Lansang, Prido and Julian Infante, Jobel Clelan, Cathy Arito, Josefina Ramos, Anea, Alvin, Adrian, Abigail Sagun, Nico Reyes, Aisla David, Edward Miguel, Candida Miguel, Laika Dayan David, Bong Ellen David, Tony and Reby Saagun, Myla Maiko and Nico Bautista, Larry and Mirna Abando, Roy and Remy Between, Mark, Jenny, Sky, and River Between, JJ, Charmaine, Emmanuel Between, Jomar and John Matthew Rivera, Mark, John, and Rivian James Pineda, Kenneth De Leon, Miguel Olcondra, Winsel and Tati Magtoto, Joey and Joshua De Leon, Jenver Daaca, Arlene Manansala, Aaron Trinidad, Carl Suwing, Arvin Sanchez, Emilu Edison, Edlane, Luis and Elisa May, Romano and Elsa Castro, Christian and Kate Slane Gosum, Emmanuel Santiago, Eric and Jecil Santiago, Edwin and Maricar Santiago, Ramir and Claire Rembulat, Johnny and Elvira Dumapit, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, and Micaela Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Aime, John John, Jolly, Javier, Clarita and Mau David, Melay and Bong Danan, Kennard and Anna King, Santiago Tantengco, Marilu and Rex Resplendor, Nereo and Joe Tantengco, Reynaldo David, Tess Baging, Alan Fernando, Ariel and Adrian David, Edwin and Beth Tolentino Kembao family, Eileen Garcia, CJ and Luisa Pelayo, Rolly and Adele Valencia, Jolly Ann and Dennis Pardo, Nikki and Tom Danganan, Russell Valencia, Mark and Gio Valencia, Carmen Angel, Madonna Pereña, Eddie de la Cruz, Arnel Angel, Norma David, Diomedes and Remedios Macalino, Zenaida and Emeterio David, Russell Manabat, Emerson and Ken May David, Erica Summer David, Marco Sael and Mark Sion Manabat, Nancy Garcia, Nicole Andre Ocampo, Joel Marie David, Aime and JC Salonga, Louie and Marie Chris Palad, Nixon and Michelle Vergara, Jet Cuenco, Jennifer and Brando Datu, Arlene and Ronald Villanueva, Marvin and Alice Castro, Ariel and Lourdes Cuenco, Lou and Frank Dadural, Maria Pangilinan, Santos Teresa Noemi, Sherwin and Ralph de los Santos, Fortunato Perla, Pers Seng and Man Yabut, Christopher Alfonso, Evangeline Gosum, Gilbert Alfonso, Bernard and Rachel Sikat, June and Donna Gosum, Ains and Ann Vitug, Ervin and Candy Vitug, David family, Michelle Fernando, Abaygan family, Edwin and Beth Kiambao, Tolentino family, Lucito Danganan, Mario and Mary Ocampo, Mark and Mai Calma, Anna and Sunny Manlutak, Abby and Arnel Yuzon, Dolly and Ray Bondoc, Danilo and Isabel David, Bong and Sofia David, Arnold and Evelyn Gasa, Abet and Flor Gasa, Mark and Alma Calma, Agnes Gasa, Zenon and Eli Gasa. Para king makapasubaling kayaduanan da di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Conon Robinson, Annalise and Eliary Sultnes, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Alfredo Junior Kayanan, John Alfred, April, AJ, Aliana Marie and Anika May Kayanan, Alain and Kyle Lasco, Angelo Minaves, John Mark Lasco, Randolph Latorre, Patrick Miguel Bisda, TJ Castro, John Mark Abarde, Ching and Divine Clemente, AC Jonah Soriano, Sena Yvonne Lasatin, Pilar Ocampo, Maxen Chua, Lita Manarang, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Abner Eugene Gosum, Leo Chris and Ruth Manlutak, Minerva Concepcion, Charmaine Carissa Marie, Ronilo Jennifer and Regine Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Leo and Chris Charing, Willie and Irene Castro, Kristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Joshua Ignacio, John C. Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Maria Fatima Dorado, Arcel and Sangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Bitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Careon, Rodel and Arceli Garcia, Mark Ener, Jerry and Michelle Ann Paarit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron and Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, John Paul Isaac, Nova, Neil and Nisa Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Santos Sally, Lori Manabat, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Ralph and Raymar and Mariel Laika Manlutak, Santel Venice and Nicole Ann Sanchez, Glenn Tongol, Milet Tamayo, Redson Ero Valencia, Glady and Elmer Avancio, Roy and Rosemary Escabillas, Javier Clyde and Vanessa Avancio, Savian Avancio, Syri and Aisel Escabillas, Joel and Marianne de la Cruz, Grace and BJ Coral, Nick and Sally Seribener, Edwin and Beth Tolentino, Kembao family, Mark Ivan Sanchez, Wenzel de Vera, Maria Cristina, Erwin and Clay Sanchez, Roselyn May Bituin, John Paulo, Joan, Edgar, Ralph, Malcolm, David, Enielita Comoda, Paz Dabu, Lapira family, Coronel and Santiago family, Annabel Mendoza, Catherine Ocampo, Praxedes Dizon, Irene Ocampo, John Benedict Bituin, Iris Jomay Sagmit, Ira Joan Bituin, John Serrano, Bianca Lorraine Pascual, Luis Bernadette Pascual, Lorna Alonso, Lady Aquino, Jennifer Di Malanta, Leslie Pineda, Iris Corazon Perez, Teresita and Melvin Di Malanta, Evelyn and Gerardo Bituin, Lorna Alonso, Rowena Caayon, Arceli Rodel and Prince Garcia, Joel Marie David, Junior and Rizal Soriano, Yuan Francis and Yuna Claire Joseco, Iber Ocampo, Jeremy, Teresa and Miguel Inco, Joel Marie David, Jojo Giao, Vivian Sikat, Brian Ocampo. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Lakzamana, Minerva and Jomar Kembao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kit Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilio Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Marita Paule, Patrick Joven de Leon, Eleuterio Ocampo, Omar Sanchez, Jamie Juco, Corazon Vitug, Teresita Seraza, Irene Kiambao, Araceli Valerio, Francis Garcia, Jose Aquino, Alicia Kayanan, Cora Garcia, Antonia Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Karen Bautista, Bonatina Sanchez, Rosario David, Gabriel Ragonesi, Edward Manlutak, Aiden Marcus Lopez, Terry Davis, Josie Hinco, Jose Castro, Josefina Calma, Leonardo Kayanan, Lizelle Vitug, Celia Borlongan, Richard De Leon, Dionisio Cuenco, Maria Gracita Santiago, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Angelita Dapu, Lucia Flores, Rowella Pantig, Matthew Magcalas, Dorita Paguntalan, Vilma Reyes, Emily Santiago, Marites Sebastian, Marsing and Jane Lagman, Louie Gozum, Ramon Tuazon, Cassandra Manabat, Grayson J. Kayanan, Visel Estela Julian and Aiden Borlongan, Norberta Bartolome, Flora Tambalo, Aurora Cuenco, Orea Kayanan, Salvacion Dizon, Cecilia Canlas, Epifanio Lanco, Melchor David, Joey and Santiago Tantenco, Ray, Tess, and Jamie David, Raul Mañalac, Cecilia Canlas, Argel Angeles, Arnel Gaza, Josel Cuenco, Amelia Ponyo, Alma and Jerome MacDonald, Teresita Elizan, Pasencia Soriano, Maria Elena Lacson, Constancia and Rachel Sicat. Para king kapayapan ding kaladua di Romeo, Mark Adrian, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosario, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Laureana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Peping Bituin, Santiago, Victoria, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Tess, Saturnino, Chari, Adoracion, Esperanza, Orlando, Rodolfo, Juan, Dominga, Tarcisio, Susana, Ricardo, Jose, Pauleng, Jose, Paul Christian, Philip Vincent, Felipe, Elfleda, Paulina, Chris, Alberto, Crescencio, Eulalio, Victoria, Angel Senior, Peregrina, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Antonio, Matias, Victoria, Ventura Senior, Ramir Senior, Paterno, Amelia, Santiago, Victoria, Tanner, Tyler, Alfredo Senior, Adelaida, Alicia, Marisa David, Jenny, Ferdinand, Demetrio, Estela, Romeo, Benedicto, Arsenia, Jerry, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Corazon, Luis, Emmanuel, Fermina, Pedro, Godefredo, Marshall, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Amparo, Silvestre, Belen, Natividad, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Ernesto Senior, Aurelio, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Lucia, Estela, Archie Nico, Crisanta, Roxana, Lydia Paule, Caleb Lawrence, Nicolas, Iluminada, Corazon, Resi, Gliceria, Andrea, Francisco, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Eleuterio, Esperanza, Dorotea, Santiago, Michael, Elsa, Eduardo, Felicidad, Delfin, Maria, Beatriz, Carlos, Erlinda, Nicolas, Apolania, Herminia. Pablo, Hermenegilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Melanio, Alexander, Arnold, Angelo, Felix, Armando, Bernardita, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Benicio, Corazon, Columbina, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reino, Ronnie, Teofilo, Victoria, Rodolfo, Teresita, Consolacion, Priscila, Marcelo, Rufina, Ruben, Valentino, Regino, Rodolfo Junior, Conchita, Rodolfo, Riel, Florencio, Rosario, Julian, Yunia, Marceliano, Angelina, Ruel Antonio, Rebecca, Rowena, Marciano, Beatriz, Teresita, Gilbert, Ramon, Julita, Eduardo, Jesusito, Paulito, Jimmy, Eduardo, Feliciano, Delfin, Maria, Beatriz, Carlos, Erlinda, Perlita, Fortunato, Virginia, Pablo, Bernabella, Salvador, Beatriz, Wilfredo, Eleda, Francisco, Karen, Aisha, Richdale, Juanito, Francisco Sr., Gloria, Meliton, Michael, Diosdado Sr., Magdalena, Amelita, German, Maria Lydia, Marcelo, Victoria, Crescencio Sr. and Jr., Purita, Mariano, Eusebio, Artemio, Custodio, Elsie, Irenea, Leonardo, Jan, Roland, Marina, Andres, Virgines, Alejo, Carolina, Fidel, Puring, Virgilio, Jose, Goido, Florencia, Iluminada, Lucia, David, Faustino, Roque, Eusebio, Artemio, Consolacion, Jean, Ramon, Jesus, Virginia, Atanasio, Maria, Rogelio Jr., Rogelio, Marian, Chelu, Jose, Poleng, Joe, Ernesto, Susana, Ricardo, Abelardo, Gabiola, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancia, Jesus, Prudencio, Carmelino, Marcelina, Miguelito, Joel, Rosalina, Renz, Ben, Raul, Milagros, Policarpio, Maria, Moises, Carolina, Edna, Domingo, Angelita, Dominador, Victoriano Sr., Fortunata, Victoriano Jr., Pasensia, Pido, Miguel, Among Popong, Cora, Corazon, Jerry, Jan, Annie, King, Ryan, Jesse, Ronnie, Nuring, Humbilina, Maria Luisa, Villanis, Brian, Salvador, Maria, Alfredo, Josefa, Fernando, Allen, Virgilio, Arnold, Teofila, Conrado, Antonio, Lucila, Rufino, Rita, Remedios, Freddy, Albertini, Justin Angel, Leonardo, Pamphilo, Rosario, Dominica, Pedro, Linda, Lutgarda, Ernesto Sr., Leticia, Reynaldo, Ernesto Jr., Diosdado, Leonardo, Bonifacio, Martiniano, Iluminada, Ising, Maxima, Alejandro, Edeltrudes, Leonardo, Pedro, Dominica, Francisco Sr., Gloria, Meliton, Michael, Diosdado Sr., Magdalena, Amelita, German, Maria Lida, Victoria, Jacqueline, Robert, Omar, Ron, Baldo, Suzanne, Melania, Daniel, Edwin, Julieta, Karel, Joan, Melba, Mervin, Dionisio, Cornelio, Segundina, Castor, Erning, Uring, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Angelo, Dominga, Angela, Lorenza, Melencio, Abel, Rosita, Nathaniel, Martin, Dominga, Emmanuel, Gloria, Andy, Kayla, Felix Gozum, Fausto, Maria Santos, Seferina, Carmelito Lopez Sr., Marcelino, Victor, Among Florentino, Giao, Feliza, Antonio, Celerina, Vicente, Josefa, Salvador, Antonio, Maria, Francisco, Eufrosinio, Josefina, Angelina, Marcelo, Filomena, Serafin, Milagros, Antonio, Marcelo Jr., Angel, Carmencita, Candido, Patricia, Felipe, Primitiva, Tiburcio, Pasensia, Benjamin, Nicolasa, Consolacion, Joseph Carlos, Maria Luisa, Emil, Elvira, Francisco, Maria, Francisco, Candelaria, Belinda, Rufo, Juana, Marieta, Pedro, Donata, Daling Manlutak, Guadalupe, ID, Encarlita, Francisco, Rebecca, Elenita, Jose, Margarita, Antonio, Maria, Oliva, Vener, Conrado, Willie, Amable, Andres, Dorotea, Henry, Bernardita, Victor Sr. and Jr., Levy, Bernardo, Among Andres Bituin, Marcos Senior, Cristina, Maria, Lupo, Lorena, Erlinda, Leticia, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. kami, Maranatha, datang ka. Amen. Banua payambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, Maranatha, amen. Banua payambun ka, mibuklat ka yatu, sibut na ka Ginu, datang ka, O Ginu, Maranatha, amen. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Kaluguran kung kapatad, tahimik tayu pung pasalamatan at panalangin ing metung at metung kekatamu. Misadsad tamu kilub da reting simbang bengi, mipanyadsad tamu. Pasalamat tamu pu king Dios kaniting pagkakataun mitipun-tipun tamu anting metung a familia, metung a komunidad, metung balayan ning Dios. Pasalamatan taya ing Dios karing mialiwang grasyang tinggap tamu at tatanggapan tamu anggaman ngeni angga king Paskung daratang, at purian taya ing Dios a Ibpa tamu. Tahimik tala pu saguling ganakan ding kasalanan tamu, manyad pakalulu king Ginu, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting kekatamung banal a misa. Yagkas ta pu miyagnan-agnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. Meka keni, Ginung Jesus, e ka payantala, pagkaluban meng bayung tetagan ing kekang balayan a manalig king lugud mu. King kekang panyatang iyangat mu kami king tula ning kekang kayarian. A nung nu ka mabibie at magari kambe mu, kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, metung mu pang a Dios, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Manuknangan neng payapa i David king palasyu na. E ra ne abalanan pa ring sablang kasalang na, uling ing Ginu ya ing mimingat keya. Kanita nganang David kang propeta Natan, "Lawan mu, manuknangan ku keting palasyung megawa king sedro, kabang atyu ne man ing kaban ning Dios king metung mung tolda." Nganang Natan, "Daptan yu itang nanumang mayap a isipan yu, pablasang mamantabe ya kekayu ing Ginu." Dapot king benging ita, ngana ning Ginu kang Natan, Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu keya ing pasabi ku ing anti kanini. Aliwa ika ing mitalakad king templung pituknangan ku. Inya sabian mu king talasuyu kung i David, king aku, ing Ginung mayupaya, pasabi ku keya ing anti kanini. Kinua ra ka king marangling pipagpastulan tupa, at gewa ra kang talapamahala ning balen kung Israel. Kayabe mu ku, nukarin ka man minta, at ikit mu ing simbut ku la ring sabla mung kasalang. Ngeni, gawan king lalung maragul ing lagyu mu kesa karing pikabaluan a manimuna ning yatu. Dininan king gabun ing balen kung Israel, at karin ku la papanuknangan, at ala nang menligalig pa karela, manibat kanitang pigkalubanan ku lang hukum. E na la meyalipan pa karing marawak a tau, antimo ing merapat karela king milabas a panaun. Iligtas da ka karing sablang kasalang mu, dinan da kang anak a talapagmana king trono mu. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang kayarian. Manatili ya ing kekang trono king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Parati kung idalit, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ipasyag ku ing katapatan mu king kapilan pa man. Uling alang kayangganan ing lugud mu, ing katapatan mu matatag yang kalupa ning banua. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Ating kasunduan a gewa ku king kakung pinili. Pengaku ku kang David a alipan ku, king ing keyang lahi, kaku yang papanatilian ari kapilan man, at ing keyang kayarian e ya miwakasan. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Kanaku sabian na, ika ing Ibpa ku at Dios ku, ika ing talapamingwa ku. Parati keng tutuparan ing pangaku ku keya, at ing kasunduan mi manatili ya. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku Kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Datang na ka, O Emmanuel, ing pamakisanmetung ning Dios busal mi, ing kekaming Ari, ing kekaming ukum, iligtas mu kami, O Ginung kekeng Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti murin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Zacarias, ing tatang nang Juan, mikatmuan ya king Espiritu Santo at nganang migsalita, Purian taya ing Ginu, ing Dios ning Israel. Inatdanan neng kasaupan ing kayang balen at timawa na la. Dininan na katamung metung a mayupayang talapagligtas a ibat king lahi nang David a kayang talasuyu. Iti ya ing malambat na nang pengaku king kapamilatan ding banal nang propeta, king iligtas na katamu karing kekatang kasalang at karing gamat ding sablang masama kekatamu. Pengaku na naman impakit yang lunus karing pipumpunan tamu at ganakan ne ing banal nang kasunduan. Yan ing pangaku a simpa na kang Abraham a pipumpunan tamu, king iligtas na katamu karing kekatang kasalang, ban timawa tamung makasamba kaya, ban maging banal tamu at maging matulid king panimanman na king kekaban ning bie tamu. Ika, anak ku, mayaus kang propeta na ning kakatas-katasan a Dios. Datang yang makauna king Ginu, ban isadya mu ing dalanan na, at ituru me king kayang balen ing dalan ning kaligtasan, ing pangapatawad da ring karelang kasalanan. Ing Dios tamu tune yang mapaglunus at maganaka, ing munag ning kaligtasan ipasiag na kekatamu, at ibat banua sunlag ya karing atyu king karulumduman, at karing atyu king lilung ning kamatayan, ban ituntun na katamu king dalan na ning kapayapan. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Bayu pu ing sabla, palakpakan taya ing sarili tamu. Misadsad tamu, mekasiyam a bengi tana pu. Ini ing tauling diling aldo ning simbang bengi, bukas pung bengi, ing misang salubung ning pangabait na ning Ginu. So, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Mwa, mwa, mwa. At mipanyadsad tamu, miyabe-yabe tamu, kilub da reting siyam a aldo. Makuswelo ku pu, pasalamat a king Dios, at asadsad yu ku anggang susunga ku balang kai. Misadsad tamu pu. Salamat pu. At maniwala ku, ating grasyang manaya kekatamu, kaybat na niting simbang bengi. At ing tauling diling karakter ning simbang bengi, wa pin i Zacarias, i tata nang Juan Bautista. Nung lawen taya pu ing bie nang Zacarias, abay, manawa ne man bie. Maswelu ya keng bie na. Metua yang masikan pa, kayabe ne pa ing asawa na, maswelu la king bie na, masanting ya obra, gagalangan de ring tau, makasuyu ya king Apung Ginu, ay kompletu ya, masaya ya ing bie na. Puera keng metung a bage. Masanting, maswelu, masaya ing e gana-gana king bie na, puera king metung a bage. E ya agad mika anak. Maluat a panahun bayu ya mika anak. At anyang panahun kanita, anyang panahun nang Zacarias, istung ala kang anak, ay, balamu simpan na ka ning Apung Ginu, balamu perusan na ka ning Apung Ginu, balamu ala yang lawe keka ing Dios. So, masalese, masanting e gana-gana, puera ketang detalyeng ita. Itang kulang king bie na, e agad mika anak. Baluan yu pu neng kai ing bie tamu makanyan ya. Masanting ing e gana-gana, masalese ing e gana-gana, masaya ing familia mu. Puera kening metung mung anak na matamad yatang mag-aral at alang planu king bie na. Masanting e gana-gana keng paligid mu, masaya la ring siping bale, kasundu mu ngan denggang siping mung bale. Puera ining metung mung siping bale, na layi na yatang marites. Ulaman me pa, mababalita na buung baryu, ing ulam yu itang abak a ita. Ta makanyan pu, yaku maswelu ku keti Betis, masaya ku, masanting ku, tang masalese we. Pero metung bage, baradu ya pala ing pusu ku. Ta makanyan, neng kai masanting e gana-ganang pulay na ning bie tamu, puera keng metung a bage. Maswelu ka keng bie mu, maswelu ka keng familia mu, pero atin pang kulang, ala ko pang sariling bale. Itang makanyan. Pero anggang makanyan ing kabilian nang Zacarias, mekapagdalit ya pa, mekapagpasalamat ya pa, pinuri ne pa ing Dios. So, nanu ing mayap a balita kekatamu keni? Nanung tuturu na at paganaka nang Tatang Zacarias kekatamu ngeni? Simple mu pung bage, simple mu ing tuturu na at paganaka na kekatamu. Mumunang dili ini. E naman pwedeng atyuan kekatamu ing e gana-gana king balang penandit a balang panahun. We cannot have everything at every moment, every day of our lives. Parating maswelu tamu karing dakal a bage, at parating ating metung kulang king bie tamu. Makanyan pu talaga ing bie. E ko dapat paisora ketang metung a detalye, e masalese king bie yu. Anggang i Michael Jordan balangkay mag-miss yang 3 points. Anggang i Manny Pacquiao balangkay mana-knockout ya. Itamu pa mu, neng kaisipan yu, mainggit ta karing artista, maswelu la, maatnu kalagu, mabandi la, atyu karelang e gana-gana. Ay, pero nung lon yu pu bie, kawani lang asawa, mekaatlu nong asawa. Ne, kaya mainggit ka keng metung a makwalta, balamu atsu ka keng e gana-gana, asali ning e gana-gana, atin karagul bale, atin karakal kotse, mabandi ya, pero ala ne man kapanatagan lub. Minsan pu, manyali kung gamit panggawang bale king metung a hardware king Angeles. Maragul itang building na ning hardware. Mabandi la, mikwalta la rening makibandi keng hardware. Ilang mikapatad, atsu la karin, ilang maglista kareng sasali, kareng orderan, ilang magkay, makayan, makayan. E Dominggung gatpanapun ita nyang sinali ku. Lonlon ko rening kainggitan da rening taga Angeles. Makwalta la pin, maswelu la, at ne karagul ing bie da. Pero aisip ku, ay, e ku buri ing makanyan. Pelalung Domingo, ila maglista dugu. Aldo Domingo, magobra la. E da apanibala karing aliwa ing obra da. Pilan mung oras ing painawa da, migising la marami, maglista, e. Karela ne ing bandi da ampong bie da. Tang makanyan, mapalyaring ating kulang keng bie tamu, pero dapat maswelu tamu ketang atsu kekatamu. Munta ta keng kaduang puntu. Okay. E da naman pwedeng atsu kekatamu ing e gana-gana. Kaduang puntu ini. E yu paburen na itang kulang kekayu, sira na nanung atsu na kekayu. Count your blessings. E yu paburen mawawala kayu ketang metung detalye na ala pa keng bie yu. Ali, lon yu nanu nang mipagkalub kekayu, nanung grasyang atin kekayu ngeni. Nung lon yu pu, dakal naman grasya kekatamu. Lon yu ing bansa tamu, alimbawa, wa, alang masalese karing politiku tamu. Mangurakut la ngan. Disyembre, biklat do ngan deng dalan pagawa, uling mayari ning mayung buwan, dapat makatagal la keng budget, makanyan. Ay, palpak la ngan deng politiku tamu. Pero, lon yu naman deng Pilipinu, masaya la at maswelu la king bie ra. E? E ta naman makaing high-tech, ala tang balu keng technology makanyan, pero biasa ta naman magkanta, ta makanyan. Matsura ing Pilipinas, mabasura, makaing, pero nung lon yu reng beaches tamu, reng dagat tamu, ay, pekamaasul la, pekamalagu la kareng beaches keti king yatu. Nung lon ye ing bie tamu, wa, ating palpak, wa, ating kulang. Pero maliban karetang ditak a palpak, karetang pung kulang, dakal ta naman grasya king bie tamu. Deta pu ilang tutukan yu, deta ilang pasalamatan yu, deta ilang pinuri nang Zacarias anyang memeyang dalit a kapasalamatan king Dios. Kelinwan na itang tauli neng dintang ing anak na, retang aliwang grasya ilang tindanan na, at ilang binye nang kapurian at kapasalamatan king Dios. Makanyan tamu mu naman pu dapat. Ngening Pasku, mapalyaring ating kulang, kulang la reng familia mu, e pa kumpletu ing bale yu, peilako ya obra ing kapatad mu, pero e bali, miyabe-yabe na ko man, payapa na ko man, masaya na ko man ngening Pasku. Ita ing lawen yu, at ita ing pasalamatan yu king Dios. Amen. Amen. E ku pu balu nung akwentu ku ne kekayu ini. Atin kung kakaluguran kanita, mestra lang miasawa. Mag-retire na la, kare-retire da pa mu. At atnu karakal balak king bie da. Magkusuelu na la mu kening metung dang apu na bayung bait, magkusuelu la king bale da, e no lulub king eskwela, retired na la. Pabulan la pa mu pung mig-retire, anyang ining lalaki, migmotorsiklu ya, minta ya Angeles, kaugtuan aldo, kauli na, leko ne ing jacket na, leko ne ing helmet na, kaybat mibulang ya at mete ya. Ka-retire-retire da pa mu. Mete ya ining lalaki. Anyang bisitan ke ining babai ning mebiuda. Magsadya ku, siguradung dakal ya kutang kanaku ini. Diyos ko, nanu kayang kutang na? Ay, bakit milyari kekami ini? O ba't makanyan ing milyari? O, ano kaya? So, makasadya ku pu nyang puntan ke, migtaka ku. At nekanyaman diman, masaya ya ining mebiyuda. Ot kasuelu na, e. Sinikretu ke, ngaku, atse, ngaku, e ku aintindian. Obat kasaya mu? Ot e ka man malungkut, e me yata panamdaman ing asawa mu, ngaku kaya makanyan. Bali pu, e ku kalinuan pekibat na. Ay, ya mu, ngana. Siyempre, panamdaman ke ing asawa ku, ngana. Basta't pisabi ming miasawa, kanita pa nyang mabie, ngana. Pisabi mi. Istung atin keng anyaduan king Apung Ginu at pigkalub ne ning Dios, kekami ya bat ita, uling anyaduan mi ya. Istung ating milyari kekami na e mi asahan, kalupa na ning milyari kang koya mu, kanya mete dugu, e mi asahan, maniwala ku, e bat kekami, ibat ya king Dios ita. At istung ibat ya king Dios, maniwala ku, atin grasya gulut na nita. Kaya pu, atin kasanting pilosopiya king bie. Basta't ibat ya kekami, e na ku magtaka, ibat ya kekami ita. Pero istung atin bage na e mi asahan, maniwala ku, ibat ya king Dios. At istung ibat ya king Dios, maniwala ku, atin grasyang makatuki gulut na nita. Maragul yata insurance ikua keng asawa na. Ay, lipu-lipa. Yabe keng kwentu ita, dagdag ku nya ita. Ita makanyan. E tamu pu balu nanung sasadya na ning Dios para kekatamu. E tamu pu balu. Alang siguradu, e tamu siguradu. Malay yu kaybat na nini. E ku balu nanung malyari kaybat na nining mipalitan ku pusu. Misabi-sabi ke ikang ming mengoy-opera minsan keng ospital, siguradu ya kayang pusu yang tau ing pelit da kekatamu. Kagalang pusu yang babe. Balu na. Marine ming kutang nung nanung gewa de, e ta makanyan, e balu. Atin ya parating sorpresa ing Dios kekatamu. At nanu man ita, maniwala ku, siguradu ku, bendisyun ya, mayap ya, istung ibat ya king Dios. Basta't makasadya tamung manaya. Amen? Amen. Tauling kwentu. Minsan pu metung a mestra. Liba no reng klase na. 30 la ta reng estudyante na. Pigsadya nong lobo. Pendinan nong lobo. Okay, ngana. Labulan yu ring lobo yu. Lebulan da la, meragul la ring lobo. Kaybat, isulat yu ring lagyu yu, maragul karing lobo yu. Sarili yung lagyu karing sarili yung lobo. Kinua no ning mestro dening lobo, kaybat inugse na la kilwal. Pihalu-halu na la retang lobo. Kaybat ngana karing estudyante, okay, ngening gawan yu, lumwal kayu, pulutan ye ing sarili yung lobo. Dinan da kong 5 minutes, ngana ning mestro. So, linwal la reng estudyante, ano gulu, siglulu la, pantulan do ring lobo da. Miras na ing 5 minutes, miras ing 8 minutes, miras ing 10 minutes, e do akit ding sarili dang lobo. Inaus nong pasibayu ding mestra. Ngana. Okay, ngana. E yu ikit deng lobo yu ne, nako kasi gulu, ngana. O, makanini ing gawan tamu tutuki, ngana. Itang mumunang lobong akit yu, basan ye lagyu, and then ibie ye keng kaklase yu. Itang mumunang diling lobo, lagyung akit yu, ibie ye keng kaklase yu. Linwal la pasibayu reng estudyante, maayus, at alaman 5 minutes, e gana-gana karela, tinggap de ing sarili dang lobo. E kwa? Ngana ning mestro, deng lobong ren, ngana, mengaring tula yu ampon kapayapan. Panintunan me ing sarili mung tula ampon kapayapan, malamang e me akit. Panintunan me ing sarili mung tula, magkonsuelu ka, mantun ka kapayapan keng sarili mu, e me akit. Pero mumuna mung isipan, tula da ampong kapayapan ding aliwang tau. Kaybat ing tula ampong kapayapan, tukyan na ka at akit me ing sarili mu tula ampon kapayapan. Amen. Amen. I Zacarias, e na sinabing, "Kasuelu ku, kasaya ku, mikayanak ku." Ali, ali, ali. Sabi na, "Ikayanak ku, munta ka karing aliwa, ipasyag me ing mayap a balita. E para kanaku, para karing aliwa." Ita pu ing kabaldugan na ning tune Pasku. Agad ta sabian, e naman para kekatamu, para karing anak a mangalati. Ing Pasku is never for us. It is always for other people. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu king Dios, Ibpa tang atyu banua, a daralo at mititimawa kekatamu kapamilatan ning panyatang ning keyang Anak. Ing pagmulan ning sikanan ning kekatang kasalpantayanan, kapanenayan, ampon lugud. Nga tamung manalangin, O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ulitan taya pu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban kapamilatan ning banal a Eukaristia, i Kristo parati neng pasiknangan ing Santa Iglesia, at ing Santa Iglesia naman papanatilian nang mabie ing kapanaligan kang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban ing yatu salpantaya ya kang Kristo at makirake king tinape ning bie. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban ding galame ring sablang lahi, kultura, o bansang e mikakaintindi, mabiasa lang mamatawad at mikakalugud. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban ding matenakan a Kristianong mibibili king bie ra king panganib, ban miwakasan ing pamaglupig, ayagyag da katamu king mabungang kapanisian. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Panalangin ta la pu ring kapatad tamung mig-wedding anniversary, Brother Mok at Arlene Kayanan, Bebe at Nene Lai, king karelang 50th, Engelbert at Jennifer Lacsina, Ernesto at Frida Balingit, para pu king God's Love Choir na mig-anniversary pu ngeni. Para karing kapatad tamung mag-birthday, Victoria Ocampo, Cedric Bansil, Laika David, Rowena Ponzo, Kyla Janelle Caballa, Amanda Pingul, Christopher Cuenco, Ethan Justin Reyes, Angel Jelaine Maninang, Rowena Elopre, CJ Paulo Gozum, Lexer Gaza, JP and Jamie Estrella, Ronald Teng, Gelacio Parico, ampo i Victoria Gaza. At para king kapasalamatan di Arman ampo i Angelica Pingul, Arnel at Geraldine Dizon, king karelang wedding anniversary, i Jeffrey Canlas at ding kayang familia king karelang pamaglakbe, para king kapatad tamung masakit, Catherine Kayanan, ampo i Cecilia Nulud, para king kaladua nang Pasita Roses, para karing organisasyon at barangay midaun kaniting misa deng music ministry, ampo reng Mirabilia Dei Choir. At para pu karing minyindi ning kekatamung korona ning Adviento, ding kekatamung PPC, Betis Heritage, ampon Cemetery Board. At para kekatamuan pu, karing mialiwang grasyang atyu na kekatamu, tahimik taya saguling pasalamatan ing Dios a Ibpa tamu. Ginung Dios, saupan mu keng mipasyag king kekang amanu. Ing amanu mu babie kalayan. Gamitan mi sana iting kalayan, ban keta apaligayan da ka. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, binie me kekami iting kapigaganakan anting ganapan yu ning kapanyamban. Ibalik mu sana kekami ing kekang kapayapan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang. Dela ne ning Indung Birhen king kayang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud, at sidya neng Juan a talapaminyag at pepakilala ne karing tau anyang dinatang ne. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngamingan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya, datang ya pa, ing Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya, datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya, aleluya. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Makanini pu ing paralan ning pamamie tamung kapayapan ngening tauli nang aldo ning simbang bengi. Arapan yu pu ring kasiping yu. Mantun kong partner. Partner, partner. Chatidua. Mantun kong partner. Mantun kong partner. E pwedeng alang partner. Nung ala kong partner, arapan yu reng kandila, ala lang partner. Mantun kong partner, atin kong dapat partner. Deng anak yu, abe na la ke lele. Okay? Okay. Ngeni gawan tamu makanini. Arapan yu ring partner yu, e yu ku lalon, basta't pakiramdaman yu ku. E yu ku lalon, lon yu ring partner yu, kilalanan yu la, nanu la itsura ring partner yu, nanu la lagyu. Okay. Okay. Ngeni gawan tamu makanini. Liwas kayu, ne? Ing mumuna, ipatung no ring gamat na keng partner na, at itang partner na duku ya. Okay? Bala kayu, ninung muna. Duku ing metung, ing metung ipatung no ring adua nang gamat keng buntuk ning partner na. Ikang makapatung gamat king partner mu, pangadi me at bendisyunan me ing partner mu. Tutuki ko kanaku. E yu ku lalon, lalon yu ing partner yu. Makiramdam kayu kanaku, e yu ku lalon. So, pangadi me ing partner mu. Ing Ginung Dios, bendisyunan na ka at antabayanan. Ingatan na ka sana king nanuman kapahamakan, nanuman sakit. Iligtas na ka king nanuman kasalanan. Pagkaluban na kang kapayapan, lalung-lalu na ngening Pasku, tula ampon kababan. Bendisyunan no ring familia mu. Bendisyunan ing pamibie-bie mu. Dakal la sana ring malugud keka, lalung-lalu na ring kekang familia. Antabayanan na ka at saupan na kang lalakad aldo-aldo ning Dios. Padama na sana keka ing pangayatsu ning Dios king bie mu. At pagkaluban na kang kapayapan, lugud, ampon kapatawaran ning Dios a mayupaya, manibat ngeni angga king daratang a banua, king balang aldo ning bie mu. At ingatan na ka ning Dios. God bless you. Nga mu king partner mu. God bless you. Okay, very good. Palit na ko man ngeni. Itang mengadi, ya naman duku. Itang pengadi mu, ya naman mipatung gamat keka. Okay. Patung yu ring gamat yu keng partner mu, pangadi mu ing partner mu. Ing Ginung Dios, bendisyunan na ka naman, ingatan na ka, idayu na ka king nanuman kapahamakan, kasalanan, at panganib. Pasiknangan ne ing katawan mu, ilako na nanuman sakit king pamibie-bie mu. Pagkaluban na kang kapayapan ampon tula ning Ginung Dios, dinan na ka manyaman a pamagpainawa balang bengi at masayang abak angga't kagising mu. Papanitilian na ko misasanmetung ikayung mifafamilia, pasulungan na ing pamibie-bie yu, at danasan me sanang lalakad sipi mu ing Ginung Dios. Itugtug na ing labis-labis ning Ginu ing kayang bendisyun ning kapayapan, kapatawaran, ampon lugud keka, para karing familia mu, at para karing sablang kakaluguran mu. At ing Dios ingatan na ka, at idala king masaleseng kabilian, king balang aldo ning bie mu. Amen, amen, amen. At bendisyunan na ka ning Dios. Amen. Okay, very good. O, talnan ye gamat ngening partner yu. Kutang ye lagyu, nukarin ya makatuknang. Okay, kutang me, kilalanan ye, ha? Nu ka makatuknang, pasalamatan me, pengadi na ka. Okay. Ngeni sabian mu kaya, promise ku, ulitan ye, promise ku, partner, lumawe ku ing partner, e ka ku. Promise ku keka, pangadi da ka manibat ngeni, angga keng daratang a bayung banua. Promise ita. Istung kelinwan kung pangadi da ka, tuki ku kanaku, istung kelinwan kung pengadi da ka, mitubuan ku sanang kurikung. Okay. At pangaku ku, second, pangaku ku, dinan da kang regalu ngening bayung banua. Okay, promise, promise, ha, promise. Istung e me binye, singilan da ka. Okay, very good, very good. Salamat pu, salamat pu. Thank you pu, salamat pu. Thank you pu, salamat pu. Kainggit ku kekayu. Atin ko ngan partner, aku la pung partner. So, ing gawan ku pu, duku ku arapan yu, at ikayu ngan pu pangadi yu. Panalangin da ka, Among, aliwa mu ika, nune reng paring kakilala ku, reng paring kinasal kanaku, reng paring membendisyun keng bale ku, reng paring kakilala ku, reng paring malapit kanaku. Ingatan na ko sana ning Ginung Dios, antabayanan na kayu, saupan na kayu king pamibie-bie yung malungkut at masaya. E na ko sana paburen ning Apung Ginu. Parati na ko sanang antabayanan, dinan sikanan, alampasan nanuman tuksung daratang king pamibie-bie yu, nanuman kapagsubukan. E ko sana lulungkut kapilan man, nune masikan lub, magdalang tula ampong kapayapan karing egana-ganang tau. Ing Ginung Dios patawaran na sana ring kasalanan mu, isadsad mu sana ing bokasyun mu, manatili kang tapat king Ginu at tapat king kayang balayan. At ing Ginung Dios antabayanan na ka, idayu na ka king nanuman kasalanan, nanuman kapahamakan. Saupan na ka ning Ginung Dios king aldo-aldo pamibie-bie mu, idayu nanuman sakit king pamikatawan mu, at pagkaluban kapayapan ning Dios a mayupaya. Amen. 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 Dakal pu salamat kekayu. Thank you po. So, mipapangadi tamu po, okay? Ita ing assignment tamu po ngeni. Mipapangadi tamu, lalung-lalu na ring partner yu. Okay? Nanu ing tutuki kanini? Akalungkutan ku ne. Kordero ning Dios. Itang panalangin pa. Ali pa. Kanta? O, Kordero, Kordero. Itang panalangin pa, kapayapan, yari ne. Okay, okay. Sige, Kordero ning Dios. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere, miserere, miserere nobis. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere, miserere, miserere nobis. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis, dona nobis pacem. Dona nobis pacem. Dona nobis pacem. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan na da ing Kristo, pagdala na kata sanang bie alang angga. Amen. Amen. Pane kaya ing ligaya na, Amatula ne ning Dios, amatula ne ning Dios, amatula ne ning Dios ing Malela. Inya ing Ginu inuli na la, iya king Sion inuli na la, balamu metung ya mung bali na, ing labi mi mingaknu lang diman, ing tinabi mi padalit la, dalit ning tula yang ayakas na. Amatula ne ning Dios ing Malela. Ayaslagan ne kaya ing ligaya na. Amatula ne ning Dios, amatula ne ning Dios, amatula ne ning Dios ing Malela. Kanita ding bansa sinabi ra, para karela ing gewa ning Ginu, karagul ning gewa na ning Ginu, ing gewa na para kekatamu, ing tula mangaknu tamu, ing tula ning lugud na ning Ginu. Amatula ne ning Dios ing Malela. Ayaslagan ne kaya ing ligaya na. Amatula ne ning Dios, amatula ne ning Dios, amatula ne ning Dios ing Malela. Ing panaun ning pamananaman, panaun ning dusa't kasakitan, potang miras na ing pamangupul, tula naman king pusu yang sapul, katanang tamung manangis, dapot pupul tamung mitutula. Amatula ne ning Dios ing Malela. Ayaslagan ne kaya ing ligaya na. Amatula ne ning Dios, amatula ne ning Dios, amatula ne ning Dios ing Malela. Usal ning kekatamung kabilyan, banwa-banwa tamung kabalisan, atyu ya busal tamu ing Ginu, mabie saup karing pusu tamu, ing lugud na manalig tamu, ing lugud na magiging tau. Amatula ne ning Dios ing Malela. Ayaslagan ne kaya ing ligaya na. Amatula ne ning Dios, amatula ne ning Dios, amatula ne ning Dios ing Malela. Inyang ing Ginu inuli na la, iya king Sion inuli na la, balamu metung ya mung panina, ing labi mi mengaknu lang diman, ing dila mi mipadalit la, dalit ning tula yang ayakas na. Amatula ne ning Dios ing Malela. Ayaslagan ne kaya ing ligaya na, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing balen na. Mapilan mu pung kapabaluan, so bukas pu ing misa ning salubung ning pangabait na ning Ginu, 7:30 ya pu ning bengi. Detang sisimbang ganing aldo, atin pa pung misang ganing aldo bukas, yang tauling diling misang ganing aldo ita pung bukas abak. Kaybat na pu ning misa bukas, nanu ini? 7:30. 7:30 pu ing misa bukas. Kaybat keng Sunday, itang Kapaskuan, ing mumunang misa alas 7 ning abak, panikuanan yu pung isimba reng anak yu, bayu la mamaniklod, kaybat na pu ning misa nga ita, migsadya ya pu ing fiesta committee ing regalu para kareng anak simba. At 11 o'clock ing binyag, Domingo ya pu ini, 5:30, atin pang misang 5:30 ning gatpanapun. December 26, ala pung opisina, pero mikatigtigan terakan tamu pu, magumpisang alas 6 ning bengi anggang kapitangan bengi. Kaybat December 27 to 29, ing atlung aldong novena tamu para king fiesta nang Santiago. Mialiwang aktibidades pu, lawan yu ne mu pu ketang paskil king arap, retang mialiwa tang aktibidades, ating serenata, ating Dukit Festival, ating interpretive dance, ating parada, ating aliwa pu. Kaybat itang fiesta nang Santiago, December 30, ating misa alas 4 anggang alas 5:30 ning gatpanapun, ating fireworks ampon jamboree, kaybat na pu ning procession nitang tauling diling misa. Kaybat December 31, salubung keng bayung banua, 7:30 ya pu ning bengi, at mamie lamak nang Santiago itang aldo nga ita ing fiesta committee pu. Panikuanan da pung balang bale, balang household, midinan 5 kaban a abias. Ay, 5 kilong abias. At dakal pung salamat keng binie yung lamak ngeni abias. At bukas pu, ya naman pu ing offering tamu, abias mu naman pu. Mibie la pu reni reng atipun tamung lamak, manibatan ya mu muna simbang bengi, karing mas kalulung kapatad tamu pu keni king parokya. Kaybat January 1, ing mumunang misang bayung banua alas 9 ning abak, kaybat alas 11 binyag ampong 5:30 ning gatpanapun. Ala pung opisina January 2 ampong 3. Okay, ala mu rin pung misa at alang opisina at alang tau keni kumbento kanita. Okay, so dita mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Panalangin tala pu keng Birhen, deng partners tamu, pati na reng familia da pu. At nga tamung maus king Birhen, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing sibli tamu pung assignment, ganakan yu la, tandanan yu la, e yu kakalinuan, pangadi yu la reng partners yu, magumpisa pu bukas. Okay? Salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Pasalamatan tala pu pala ring sponsors kaniting misa tamu, deng music ministry, ampo pu ring kekatamung PPC, Betis Heritage, ampong Cemetery Board. King pamag-sponsor da pu kaniting misa. Palakpakan tala pu. Okay, agnan-agnan tang makibat, salamat king Dios, okay? Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Amen. Mayap a bengi pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Mimingat ko pu, potang muli kayu. Good evening pu. Migising na, kaligtasan.